Turakan marama darbu kena ngana leo bago binatang itu nabitokan ena kabdi siga bago rombuka yang tintai si weekend na 5 na tini ke 5 na miniti anta sarongota na ikaw ni bital no ena kabdi bingkara tintai may na bailong new gos yang di bailong new talam non to puno lomo no bicingko na teman-teman di bailong new tunggo mereke da bago binaka di sanchiko na manda-manda ni sene mundu-mundu talanga di lewa ni connect Fiji care na kabi di bingkara tintai rasiam sarchung beka mai Sacramento ke baka undonu da kinta baka na nonda bulangi samai nonda bulangi juga na bita na madau sauti mono maramanita marama kau besi voselang maramanita kima misakin tabai ke munita le na kabi di bingkara tintai binaka sa boleh bunan nomuni sule nomuni ngauna moni mbati mai tal nota kana be longa niweso ni bingkara indui sang wala ngai California na buno lebo merke na kabi di bingkara ini sambul benak. Boleh bina keturangan eta sa nende tongge sotalu kelas au chito mengoro na mga to sange me siya matali na wilong new. Ema mimbulong bulu bina ketuya ningo na korturang California Sacramento toko tunan raki. Bina sa lebu. Bika beri nabi akan ni siya macam mana kabi di bingkara beditai marama naita marama kau besi bosi langi rada usaha cuma na cukup turang anon rai cukup na turang na mati di mundu. Ana korro baka turang saranga mundu ya mai korro na ya tulo mai bici ya au baka rita kacung doraka na nunggu tubo budi benakta kana kena sama indola bitu na kampan lele bu ka rasatunggo nonton itu okay nora talanga na pasu enda sama ya umaji batu tu na huno lebu ngo merke baka budi benakta ni saya tu cunto na ngonongo sandona kana lebu ni bisini sarandolo tu na madau sanguci keroa juga ni don nona sto ndo na marama San Rafael na Lies Boutique au wah bini keciko ni sabaya na bakasa masa tai kina bakasa masa siang wala ngani ndamai zaka tu san dola telenga na bim bisnisi ando telenga na marama en turanga na wacin ro san dola telenga non rom bisnisi au ya na connect Fiji kia andamai vital no takachiko na vi kaiso ndo vinga na vinga rabiso vaka caregiver ka kena ulu tanga tunga na mai na bilong new kena connect Fiji kena ka bini binga rabini na maramanita na buna mai tapa toki na nonda rubital na mahau ruo saoti ni sember ni nda sianga ni nda mai birongodi juga na mahau saoti na endo na ka mai tapa toki nonda rubital no ya oni bagarita kasar tumendenga na binga rabi ba caregiver o na new bina kata meu caregiver siya mo binga rabi birangasi lele pusar do taruh cuma bich. Hai, soalnya itu tuh gue biasa tunggu. Tolan ronan dolan dona singa. Gue engine lawan Amerika yo. Mekim salah ngolen, mekim sali kegiba. Ya, nada kata gue. Keba kau na rongo tu tunga nezan. Wate ke na lele buni tau kir sabador tu maramanita. Na numucuk ni kata raura. Wakan ti tegi raman dan siya mucuk mena kabi nagani kuwa. Nio kue endo na kata di bingkarabi. Ebi na ketsar ngaki na zabo sucimbak. Ni matal tang manda biki ma mera ni mboro ento nelalo. Ni non to vital no sa woji chikumai. Ni ko endu na zaka. Sa anda tugu ni kina bagale na kini tugu na ito okay. Me baka ni kemni liu ta kachukun don tambana. Ni baka matal tang manda pamatela ibe ke baka mbeka sora senga tuni kilau kila lele bur do baka taru cuma bich. Amo ni bina kata mo ni mai zabo Amerika. Omo li kegiba. Mala to nene a kegiba mikir. Ni tal no manda na bugu baka sama ya. Iyo, neta, bala tangan nile buna vital no, ela ko ceka ni Amerika, ela ko ceka ni biti bana nanda bana le buna vital no, sala ko tunggu ni bioli beliba, tamata vital no tak ni bakang ngai tukuni tu ni, ngo andalak ni serengai ni ndale tunga na normale nda beso mitu so manta na kana vital no, di untuk lak mandi bici, untuk basa tunga mi ana vital no, eta kami biau Mama, kim mi la ko ni ker, kim mi job, darla ba, orang ni klan septu yo Dona kai mandagi mi rede chikike. Endu na mate. Na be matangali to bi mate korang garabi ke. Oyo wakame ndomba kana vital no kiro ata ka tumilio ke una. Ni so weekend na sini kelatu na eva ni mate. Waka na lupus Na lupus ko kondo tukun tumi bici na dab na kalonin raki. Kela so ando tukun na kalonin raki. Bala lupus
Iyo, sangka kila chico ni mate ana ni ngono tonge ni sa diagnostikin sa gitu ni ui. Ngombe ka baka na kalunin raki may biti. Bala taru po so ko ebi da bata tal tu na kana be matangali dambe kana symptoms there's different symptoms for different. Ebi tal tu na matangali lupus. So na kabaya minda la komike minda sanange may bulida minda mengara bira so tu virtu so na mate. O kenda matanga bakike nda sayang sartungo ni kila na mate retungo. Koya, kambing bichikin nom do biwasi, menda vital notaka, na sona ka manda na basics, menda baka rute ki kenda chukumikin, Si toto bata kita na mate, so kalau ngat sar lap ngamay, sar garabir, sar nga korsa companion sar tunga dak nga na ken rabisa so limen rawe ni mate randabo, sa mate sar nga ningasi, sar ngase nga so, kung na mate bobo korsa na sini mate bobo weekend mate maka wir na tunggo Amerika. So nabi matanggali mate tunggo. Sako nga ya, sangan raba saranga mentan na rede tali mata baka binaka da check tak na nanda talwoni se mate bata ngo Google tagi manda oi. Kana wani mate ngo ko andor vital no chmiki na mata sawo chinin duing na mate. Duing tali nga non re expectation o ira na mata bu wale. Ko hayat tagi kenda mendali bingarabi. Eso binaka riba madal tak weekend na matingo bango buni wai ikuna lako nage bamure tak bamalu eso siang sarnga o ko tobi ko na matingo iko mona nge navigate ke iko teke bu mena no mudurani mo sana nge re bamalu na matingo mo sana nge vingi maki ke nikina na no mukilaka mo sana nge bawili ka me besar na no mu metodo na no bengarabe dua ya keni kerua ko baka andora vital no tek chiko non daru sa medamu katakania na bengarabi ko ngo sini bengarabi nga panasi baka molak ngani solbuni buni kau na wani ma ngo ele una ka involve kina ngarab sar chikan tamato ngo na lomani na wale kembal balik ngarab na kana kakana kembal balik na ke pleno silmi buni bulani ngone discharge making na sera ka silmi na buni mai ngona mai baka muria sar baka binaka na daka ni kana kakana ko ngenre ko la ko pata ke na mate chwa meno buke kinen dona to mate dua ke dua totale mona kila binaka na weni mate soli bon tamate to mate no client ke baka ela ko daka balili na dos walu tu ka balila yo buni wai se beso tak na weni mate ndo mona rani identify ta ko iko na bisau ado bena client documentation is very important mona ngai bola ningo na increase kina na singo na medication ngo na reaction kwa sini mwade babina kana mbongi he was up 3 times at night confused so nakabaya involve chiko bano ma wingara bingo as a caregiver bila balik besar meramanita no munitu kuno tonggori kene bale Beke muna pandi tigir talang na bekanta kor sember ni kor nang gela ko chumbe kamai kor santo rongo be ko ni tugun ninge ngolengani mama ube ngolani kembal muni tugun to mandang ko singi la ngamai mo samai wawara ka chunga na mu ilabe chukina na commitment na commitment e bina kachi ena daga ngombata ko kenda enda singarabo chuga indo samati sindona kamati indona kambula sarnga endang garabo chiko ya ang do baka samataka miniso dan daw ngor daw salan din na huguni bingkarabe na sona mati baka na Alzheimer's sona ngona do baka topulita lang akin na nondambulo kentai wango nyo sa kilas ko mengun no mumo de nambong o kwero ni anranga mendo nguna boso tu testa ki kenda na nonda bakambota ya nyo chuko na buku ni bakasama ya what na daba mena chuko bua indu nandoni bingarabi mena sotaba kina sene baka raw ni alo daba mena chuko bua mena raw ni bingarabi baka binakilo klali kenda kede enda sa go baka me basic chuko non to vital no klali sa kikiro non do vital no ngo ke baka indu okay oni sabo reta ka ngo si kita kata mo ngamo mo may wan rambalabutu ngo wahara ka chuko ne kemisau kini kerua ngo na taka telangani da ke baka bina kata mo may taka ni ubar taka niya no so tapos so nakisi eso e poso tungeng garit deling ham sing kenambongi baka usana numatal chuko de ndro sa bola ni toto batal chuko no ay kombengo sa ta sa el sa poso yo ko tebi ko chuko na matea yo uge baka reta ka kenda nio sanga mo na deal tanga na matanggali kisi bawaya Natambe ka indon me chiko mo indon nandon ibing karabi
Meron ninge sotabu se me baka marabu taka chukin nas non ro soko chukin basing. Right. Matai serangan nomu bosota, mento cukup ko na ni bosota. Do. Sota. Do na bosa. Akimola sa tama ni posota sarang mo sa posota. Iya. Kono dona kana bosota, kani kerua. Kongo na yang ni training kondo vital na taka chikumai. Balata ni tuna mate, tu tartungan na kena wale-wale. Tu na kena wale-wale, tu na kena waini mate. Kena bale oi ko esa caregiver. So sa non repetan sartunga mer sa tumbale tu tumbale na bin kata babi bin Alzheimer's ni tu kun so sa bin kata ngai duringan bibang ko salah vitumba. Mesale tumbale tu itu tumba. E bin kata ko me tumbale tu tumba. Singa bongi. So vaya. Yo sangan rebengakin na ni bosot tempat na kata ko. Sa ko ngai menda kilatal cinga na lawan ni kata. Kemo kaen dua. Esa ayandra chikona singa kayandra talenga na bongi kep kasanduri baka ruasa baka tulu na bongi kern balea na lawan ni daka ke California kondo ndo mesa split shift. Oi, ko kemni apa reta kachuko non do vital no saochi ke bambale weekend daru no biokani oi kambimbi chukuna ngondaru e singi bimbi nei labo. Oke, então só não estou saba kasam oh kuni split shift oh sa ta kawa shift oh sa ta kawa nga bala tanah tahu oh saba kasam ta kasilini oh mambo to ko talembek nga na nunggu rai nga ko lele umbe kasara tu mati so sa mati sara chunga kina e na ngono se bebe Kandim to dok ngore bala tanah stress ya lako mai na ngoni ko ngaraba kine so na mati without taking a break baka na kambimbi chiki na nanda mo de tu na lawa both weekend tu na nonda stress bota kena nonda sangani stress tu na kene wali okay dona okay no itu cuma stress for example iya ko ya in a 24-hour case living the caregiver is entitled to 8 hours of uninterrupted sleep kela kona 8 hours ya ko ngana utunji ke kasandra ngaba ruwa batul ndan bongi ko mesa split shift bala tani sangani mate kede era ni living taki chiko na mate era ni living taki chiko talanga na mate santo nunga mesana wasi oh ni tu guna chungar stress ko tamai baka tumbula tu grana andor le suma dara bugu di bakasama gore ni tukuna endondo no me wol na wa baka kate kenta ngana tamat tambusaka endondo mo mo na wol na wa oni baka tangore uninterrupted yo endona ndo no bakasama ke baka o chiko na bubale nenga sea ke baka sa poso chiko monga si me baka nyo ni tu gore uninterrupted bada baka o mo na wol na wa vitalia poso tu bato kenta bangaya ni o chiko na boli taka isa poso nga mo sa yan ran sa interrupted jika no mo ko di baka ka na split shift ya menra usa mendua lak saranga mai bale o kemuni moni sa bangalala saranga mai na chikino ya sedap Dondon ena kan dondo numeado en dondo numeado ese ang so chiniado chiku bikenda na itokei watau saranga wana agency ko chiko kina yongo reado bale kuna private care na private care okay sabo tunga sabo raw tungo dara taka iya ya bakayan chiko babita na bongi ya sintaraka so sik sarmo nan ro yan robata na bongi ro mo de batani singa ko yan bobe binakatoka so saya na singa yan na bongi yo bambu te ya la talanga me na bakasa mo ni tugu ngor private care ke medina kami na private care ndo tu no client uka ke baka nga usaba kila uka ni ke ni kila na film go ke baka ndo saba kila chuko ni samo mo baka ta chuko era ni tu wana ndo no me vaya mo tu de berto no bubale usaba ka ubakila chuko me yo nengona sandol me va kina vaya me sandole split shift ya ro elele pueda pe ro wasinga na kene sa unindua se sokor na bubale na endo tali na building ela ko ningon na sa split shift kina so it's build by the hour so no, you can build by the hour or you can build kala na live in baka so na live in you just build by the day day rate 24-hour day rate yo ningon na service okay na merona split shift sa nondo no mesomi auli bala tananga se andra chiko by the hour kongona na kambimbiki na menda do document taka na kaket ke those are legal documents that can be used in court
Na kede na yan rakip ka sayan rungo nang kasi na uchi diyo na kolok na buong yan tala chin 9:15 p.m. Kede mo na bolachi ko mo na bolachi ko mena redor to na mata bu balingo na kaya do chiko. Bala to irango rakila tal tunga ni tamata kede nga do nga mena modi. Ni tamata to nga do nga mena modi. Iya na baka ding Oni kilan bala tambe ka ni do tu ni patubango kenta. Beba ka in the toke yelle bunango na kenta sa go with the flow tunga. Enta singin tubi kenta na bakasa manggur. Mau baka bola cukup mati lalai. Kaya kau sudah biar ke paling siang. Kau nak latang nama matak lai. Hey, nom tu tata yang ada tunang gong kla. O kento tu salil yang kata-kata cukup kata cukup mai bich. O sambu rau tonggo untuk nata kata. O sa ko su cini lebu nak kau baka kaya. Dela ko la korto nang gitu nanga mulak. Kaya ko na mentality cukup kento. Ni bara ramata kamanta ni cukup talang ana nonton when you work in a private care ba. Siapa? Iyo, oyo talaga baka oyo man tanga tu nanguna ni saninte nungu me tak tu bango Amerika as a caregiver. Oyo talaga sa taba mai sona kisiwaya. Sa nanguna saninte nanda pangarata ka be ona na bula nanda wawa tu mai ngai domina livin. Domina livin ngai Alzheimer's tu mai ngai batal tu baya na kenona ito ni bula sana ngai boso tunga. Matai it's cultural for us It's our culture. So this can work for and against us. Okay. Nanonda tobu nimbula, nanonda biro kobi, nanonda bindo kai bir nangasi, bir mata buvali, kla. So nakasanda na marretok nga, ndana bosota, because it's part of our culture. Okay, kemal, oni tunggu di part of our culture, kabi nakatala mo na bosota chunga, kaya kaya anda chunga nambungi na kaba. It can work for you and it can against it. Okay, iyo, lakot to nito mana. So, iyo, nandotal na perspective ngo, because it's our culture to take care of our elderly. Chico weekend na ayalo ya ni wasota inda benga rabi na ayalo njina malumu na nonde tobu ni wasabe ira balata ni banga ya na nonde tobu ni wasabe ira nonda ngasi dina sa dana kadi baro ko roko to ira dana wasaba malo bira balata ni risando to kana itamba ina culture na samire de tungo na bibonongo esa widur makiketa na be kakede sa toto pata kita nga na tamata ndabi basa kina yo kongone that sets us apart as caregivers and I think that's why they like us over here in California na buno manda kenda bi katukina balatanga na the natural lambek na nita iya nakasa inbuilt to weekend it comes naturally for us to care for somebody like that yo menda na numatali nga ningo enda sininga rebi nonda tukai sanda rebi nonda mbuchiko go endo na takataka ngo so there comes a time where you have to separate your culture separate yourself from being too attached mona report tak nga ba kandam do balata na bunonda chikin ngo indu na kana lawa na lawa ngo marrui na ngase marrui tal nga no mumbulo iko as a caregiver so it works both ways abambuta ngore sarga ndo tal nga no nituguno ngore work both ways njina ni nda tu weekend na yal biro kobi pata so sa yo manda ni undo na turanga ulin garap sa baka tunga nunggu tae nunggu baka sama ta tun na baka sama yo na kauni bagare ta chungur ele weekend yang chugu nikila na lawe roni maruru ira talanga ke baka sa kila they've been stressed overworked so cultural side apart you have to find that balance. And a balance. All right. You don't want to take away klana nung culture. That's what you have been raised in, that culture. So you just have to find yourself your balance. Just know your rights. Kala know what needs to be done. Balate ya, ni kut na sinran ni stress ko kung gibu ke chiko dan tamati to mati. Ando sa baka ando to mati rurutu ya. Iyo, karukan to mati rurutu ya. Iya. Bilang sa boleh buat meramanita pambut sana para ramati kian dasar cukup boleh buat napa buru pakka sama cukup ya anda nonton program mana bilongan new anda boleh bilang cukup kampanye bina kena connect Fiji kia anda bukan tu vito kali cukup tos cukup napa malu nonton vital noa au baka wili cukup na ipola mata orang tal cunga ni kau napa kasama kau na stress na nomu stress cau tal no cumba ke vici sona kabaya orang itu kena bantu ni ke Oira ko sokor sa kata tunga bawa redir tunang kasi. The closest friend now is the phone. Turo. Sa baka attach tunga kin na singa ke nambong.
So amantan andang giri cira ni dawe biyo kan bolek. Sa inan nata kole sa batu ba ya. Iya uka juga di sona kapaya dole contribute talaga na stress. Borong son italo. Sona doni bingkarabi. Sando sarle wada si biembek korkanto ya. Sarle tare tale en nanonra iranggarabi recuk. Baka mer sa mishandle tegir. Siapa ibe endo ya sona kisi ba ya? Io, ni tangore normal chico, saya do sini normal, but saya do valebu. Na venga rabi merita. Sen wala nga kanda na ito okay, na be mata talanga kor caregiver to. To chico na elderly abuse. Ko ngone ni ato chico na elderly abuse ya na non sini channel teki chico babina kana non stress. Okay? Matai ni tukun chimingor na stress ko rakau temai ko irna chico may viti. Baka na nanomu taliboni chico. Taliboni chico. Eu nugu baka samo yau na daka chico nga nangono mo nanggeran taliboni kene viti. Kaya bakal sana taliboni tu nga. Yo iko nga baka iko sa ko tachik may ko na stress ya. Iyo. Balatan itu na kayo ko sami chiki na mo benga rabikina. Okay. Wera na numundo ni. Yo dotal na baka sa machingo kamo pamatal takani nita. So kisi bango baka na Alzheimer's ko tukunay nili watu tukunay balela na training. Tungo na training come baka raw tekiko no mudil taka so na kisi bango. There are ways to deal with these cases. There's redirecting. Kesala ko supposed to mais aggressive mai rico na redirect ko bango merani malum sombu changa yo klapush taktale whatever it is that needs to be done. Kesindo be ngunu meno ni mate gets very aggressive. Kesini be silly gets very aggressive. There are ways to deal with this, and that is why training is very important. Kundo kachika ya so na kamandanga modakawa. Kote meno mu tax ID numu yato mai sema ni berna we kamu so na private job mo teko bubuli de kino so taka lalai namu baka roteki como taka na kalasi kora sababuli di chingo ontok ngo nikleo ni langi we baru batulun dona madawa depending on the volume of people that want to do the classes. Beto sa kita ko bale boru di chingo me marin lako lagi Santa Rosa total to sa ngoni biti sa rabi babuli di chingo na tambanango. So ngana kabaya menda excess takani merani reduce kina non the stress level. Garabi bin nakakina patient marui kina nanumbula marui talanga kina nanumbula. Yung training. Okay muni oni apart from training kasaman dero ni wada ka ba induan ndo ni pingarabi no mukila meron ni kuso chinikot chumebuan na stress ngo. Iyo, mate mandangan ni kana no mu organize tagi ko pakai ko Kana ngono mo zakaka kun taliboni wagalele tagi na vital no ibi mate set mandangan mo on chik mandangan iko mena set kono no mumbule ke set talanga na mbulu mibi but saya tabale abuse elderly abuse yan dona kisi bakan do mumbula. Abuse in what form? Physical, verbal? It can be physical, it can be emotional. So rando winakata merasa sar malumu menan rabuningan sarang karabi chiku me sar hospital sar boleh kani mate ngenda phosphate de kiri chiku yani ni de winakata chiku merambula. Soli chiku me bernakaka na sasin dondo me soli sarina le sasini sarle aspirate nakabaya na yapo those are forms of abuse. Neglect is a form of abuse. No musa preoccupied in your own world and in your own stresses. Ko iko sasini takapa nakakina na numita bakatakaka. Na kaya na mita kina need. Kaya baka low sodium diet. Iko sana basanggar chiko nakakana low sodium. Kaya baka low carb diet. Ningono iko sanga kini ni raka mabaga muria nalawa isa solima isuri nalawa na plan isolimi balimbula. That's considered abuse too. Abuse is so many forms, but like you're talking about is stress, right? What can we do to relieve that stress? Take a break. Tell them you need a 10-minute break. Go outside, breathe. Meditate, masu. Sonango doon ren the client. Dalolo bakira, namasu lakira. Vanga tagika na nomu exercise tak na nomu faith na nomu benga kabibera. So nakabay ko rin nakabay
nunggu, what I go home, se eu tive que no nunggu office, onde I light a candle, onde varong all na nunggu music, calming, soothing music, stress-free, que lá, I meditate for like half an hour, however long it takes for me to relax. And doing it to a level to the resources out there for you to reduce your stress. I call my friends, say, ungir sarina koro, eh? Yan do ay already ni online to mina koro na geng dir sarwa makirutal no andre. Lebu na kanta rin na ka ba? Reduce talkino na nanda stress. Bila sa boleh bunda vital no chigo bat ke enda vital no chike marama naita marama bose langi na ka bena di ku anda bo bina na kamba bina na connect Fiji ke awo rosa bula minute me on na kolok do vital no chigo ni vingra bi mena bilong new na ngonongo satu tol sar cunga kini bikin antara tos lingin kolok ya o bambu ni sa bi bagara ramata sar chigo bole bunda vital no ando bogadur chigo na bi akabito do sar lebu sar bola sar cunga minggo erto kona chiku menda be kaun di bagarita ka chiku training is crucial mbulu bena ka Luis Tambuya ni mbulu bena ke meni bena ka na domini sia chiku mai na ka bena ni ko bakala kini be indi tui sa bagarita ka chiku mai sa kanga ni bosot tai ya na nomuni bagarita ka na madha wa ndaro vital no kina maramanita oni bagarita ka oni sia ka nindo kondonta ka na 24/7 ni pamadala tale mande kina so bango o sia nga uruchi ubina ka sarto na rosa buluka pa abit ni roni kila ko talanga ni baga bunna stress ke baka sa rusa bul kababit yeah everybody needs a break. Oh yeah, sini kondom tak na 24/7. I do 24/5 or 24/4. 24/4. Yeah, nobody's gonna work 7 days a week. Balata na caregiver stress. You have to be in a good space in your head, in your body, in order for you to be able to give the best care to somebody else. Sinin ranyo stressed and you go and take care of somebody that's already stressed out. That's just the concept. Plus, alaw talaga ya. Kaya bale na 24/7 ni siang nire na agency na private nga. Private firm level sigina na 24/7. Kaya bale kaya na siya machukumay raw di awaba ka samata ka awaba reta ka bikamu ni tukunin na tal usang ela kamay tuno ko ela kamay na tinikadi ol sa bulkaw no sala kamay kemi ko na matay ni lot ni mebing ka rabi Amerika mago hiyo tupe oyo na kukunin nung kusata ka tunata katakan ko ni usando na buwale usali tukin na usare din kasi tu kerong aking kasi rusa bulka pa habitu hiyo oyo sala ko la usali na usali bosa December ki na mobile phone no sangka main na baka chuko matin turang ni bonolyo po tuno ko ni sanden na baka chuko sa bosa baka lipo sa bosa elon na o sabi ko andun dun be nga mo sa dim o tuno ko bata usanga chumo kila tapi ya tu may bichi tapi ya tu tiki o may trap ta gitu no ko ni kini sali baya sabi baka nga le chuko sali besuki chunga nandon bangang ko oyo sabi ka ututu batal tu kendo ebis ano no na baka sama ya au siang mata dikila na kenoya ya ono bibina kan di sabore tango ke unindo sulit kata ke no di kampan ni siang ni do bakataro ya me adu dina ni adu chiku en ngongo ya enda saba ando nu ya bata na kabina ni kuwa nindo na kabina ka mindo na break okay okenda na tamata tambusakani ninda taka chiku baya oro tani bita na mada o kama ke baga 24/7 chiku sandundo no masando kina na break every week. Say every second week, say every month, say depends. Ada mo namuniray. Ayun, nung baka samaya, nakasamaya do chicken bali na 24/7 because of the need to satisfy na nomumbulay ke bata ke nambulan na demand. Maybe. Maybe. Kaya ya to chicken na 24/7 nung baka samaya, nambulan-bulan binakavay na nomumbulay ke, nambulan-bulan binakorto maybe ke baka enda wasebi naka na nandangona kala na kalau turang man na bulan na buru-buru ngay kabitu di singa kay badeng ano singa di pakadideng kaya baka naturang man nga chibun turang Jesus Christo sarong bulan na buru-buru gara ko man nga he needs a break himself yo give up okenda santi na sar okenda kenda kambul enda dondo mendo talanga non tapaka menda ding we komandangan turang ambuli kenta endo mandangan ngo na ding ya darula ko mandani so sar tu no mengo au bulubina ka reta mai kulibi tera bagareta ka mai ngona buku di baka sabon ni takataka no ni bagareta ngori ni osanga chuko mo samita kana need ke wat ke bich
Dongo, ngo wartu no mara turangan ita, ngo santa job tunga, sala ko menanggiri may bici, na ngo na nga ignote giri kina sabu kasaranga may nabosa ta. O bang talang go ko ya, ngo nei, ngo irasaranga na nonda family sa rabosa ta amay. Kena bale, nasa pada nomuni na numa, uklani ka muni do na pingkarabi ko, unda po bina ka na nangunang ko, unda bitalo talaga na bugundi bubale. Me dua talaga na kami da pagararama tegir talaga me non da ponua ni taka cuike siang ni taka raw me pa kamer sa buka taka tungamay main donan runan dolan na ena may to mate wali ke ona seda so na kisiba ni saran ni baka sama tak relate kina kau pagarita kaningo Sanggur kanjel tu ko ni tau kenta ket nda sa ket tunggor ya eu manda sono ngona sala ko me bango na giri keto manda ni keto me anu senga na ni mami mochuri na kabaya sama tenga niko ke sama te matagali bul naika mata naika bul matagali ni mata kembal pal na giri sabi ba sa ko na satu kina ni mata na sala sa me na matagali giri sabi na ket sarga me na paisana Western Union na kakek na ngona ya na stress lebu be kenda na chipike na nanda sanga menda mita ka chikuna di manzibiti yo Toma do kita baka mga mo listel chicken mereka. Iku mo nang garabi ko man nga iliw. O iku man taka mo nang bulan-bulan bina kachiko. Bulan bina ka na lomo mo baka sama na ngomu. Menaran yang ge fulfill taka kina the needs of your needs and those around you Ya bimbi chicken men da sana wasi sartok nga sana ko na satu tu na nunggu sistang kasi me block block. Block nga ignore block ignore. Na Facebook. Kaya ko sangge tugni ko di bu sabu ko sarngami kina posata. Na posata ko sa singira posata tele mina friends or to saranga na family. Ko baletangona no muni bagarita gro pambuti ni sandunu kina. Oira na non rabaka sama ni kento sa tu Amerika. Kato to ko ngato sarani balata ni bira. Pambuti ni naron batagora parong sartal chunga mo irna kanda may bici. Kaya karena may reda na takatakan ko ang tatakabuto na keg giving o papi na program ko arne para rama tegir talaga mer pamingo ay sambo tunggay ker nga ni binan ni otsin matina bula to sa kun ker nga ni bimada o si bising seta yo no baka samayaw dong na yo na baka samgor maybe tiniraw na ilabu ilebu na ilabu Amerika Erengir nga mini ko sa respect sa nga di ko nga mesana buken kina empaysa kasi nga ni matakay Iyo, yang man tanaman expectation maybe ti. Yo watching nga from my own experience Yo, do nakali mo meron na chiko, nindo talaga ng bulay nga rabi chiko ike. Yo, nga rabi yo chiko, nga rabi chiko nung gumatububali. Ya, naliw to man tanang bulan ni nung gumatububali, nung gumbulay yaw, ba't ikerto ng bulan na luweng. Ya, ele mo chiko nabi matagali senaryo, batongo kaya maminabalubeni, wa matububali chiko ike. So, rachik nga ike on now ta, Racik may bala na may biti na ngoni. Kor nga rabi chuka ni iro na ngoni may biti. Yo ko ngoni asa naluring akin on the priorities Yo, what are your priorities? What can you do to meet your goals Kaya kaya rawan yo bibu kis binak. Meraklatal chika may biti na tamani ngangi lakar chikingo Iya, kaya matakalilinga sandayan rasa laku serangan Nataka garabi ni ngone, garabi ni bulan, garabi ni gas, nandayan ramay sa ni raro nang giringa may motukon na maisa. Kito ker chiko, kito wala kasing sudu chiko neta, o ko sa nang baki 5 chiko, kito sabi na katsara nga may kito natakasing sudu na singa barong bukong ko. Satu magaw to na mo itubuto ba? Ayaw, chuno itubuto. Mati chiko talaga nung matububay. Iya. Ya, kaya mambal la kau ni magarita ka cukup cukup talaga bikin kenta nandu ni bingkara bikin so nangono mendot waka siang amanta ser na redi kenta kina boka ta boka satu ni minggu salah kami kina bosa ta seda poni sana tu o kere mo bosu ceu to kamanta seda o kere menta sana bi pusik nga pandun no o nangono ko Iya, nampula ren. Kaya baka ren cik misan go ren talching ni sango. Ondo ka na pandemic kaya ba? Asa wala nga niya do virtu nga maybe chimerto asa ta virtu na COVID. Aya do kaya buru to do. So if they are suffering, we are suffering too. Hindi na sar. Ano weekend kaya na matilibong ko na COVID pandemic. Pinakbali bu maramanita pambutin din sa taputal tsungamay na utitinibidan miti non durbitalon do na tarong do baka tarong to ngailong o ngandre pa mo ni bosu chiao ke baka tarong bimbi. What do you think is the cut off time may wa namba kinindo nan do bingarabe sa kegi by kembaleta na bunanggo endo eu personally awari da indua nan do ni bingarabe ke
O eu sali pa talingo ya lungo. Ai, o kongo na lingkara bi kaya bata, o komanda nga sa niranturraw na kautukon. Iya. Hmm. Eu nunggu baka samo ya una be bono kete ngo sabe maten tu kete satu ngana non rekat of age ni tamat non don meta kata Iya. iyo kembang malah kete menta pamuria na be maten tu kene sachiki ni tas na pamuria na kena lawa Hmm. iyo pala tana lawa mane ako baka tu ne marui ya we marui kina na cliente kava ni nang kele ya be sona ka lenga imuri bala tango na ninda sa sinra ni mita kana ni jinon na clients O mambuta talangan dulu puno menta nabi bosek sarang kina pandundun we. Menta para ramat tigir tal chunga na ngoner sa kalile bu chunga bicho nasa ando to na itambay ke. Menta kaya chuko. Kaya baka anto singi taka chunga bichi. Do bangara nam do taka baleta na bingara ni nana santo so from experience ran tang kaya redir na nana min relasyon ni bichi. Era liba kalilinga saramati talanga. iyo Saya tahu mana menira. Saya kantin tu kang gore, manda kuni collapse ta ka kenta tal. It goes both ways. Dua, or maybe ti non rapanu di mai, dua talaga na sator tu na responsibility o tai. Sa wach pe no vinga rabi bir na lubena. Tangge mi vinga rabi talin bir na makumbunra. E na bato sana na mo koko, kaya kay ko se koko ik serin laka ba binaka. Yo iko nga sana kilacho na ngona santan donu nga mo sana dieng kina. Kaya kani karuor to talaga maybe ti mertor sana taka kirto mai. Mena teka busan bisnis se sana kala lain dari ndakava menda self sufficient kina mesa otina bulan ni bakararabi Kembali ni baru tak cukup maramanita. O kenta nga baka tagi kenta nandoni bingkarabi ke kenta sa kilasar chunga non the limit. Kembali na mbaki nga sa kila. Oh, eu sa uci ni mbaki sarangan nunggu bingkarabi ko. Se baby imbek. Siya kemuni ukilan do nembak. Baka may bici 50 kali mga taka pamatin tu ko sa ono sanga bulo nga out. Right. Bang auto na nabe matin tu kita satu na kena lawa ni tak. Kaya baka was kilangan ni sa ela mamenembak sa bina kata mo retire. Sa retire saranga sa ko chicken ni biti. But it all depends on your own circumstances. Baka auto na sang wala nga ni may biti ir talanga na tu ni sango na enable ta chicken na bulaya. But maybe our expectations are very high. On the rate sa marama, hindi doon rate to especially when you winter. Dala ko tuwang ko nan rate na pasta ka pangko na basto. Marama ni bicha. Sandali ka na maramang ko sandali renga ni sa sibe to ka na bitsa nga bulu kalima. Wawa to ka na basi jacket na bag na rab me burlak to kalita ka. Kambu na burbura. So nung sa takele sa taturgi ko ningwali be. Or ni ko chike muni so nung na sa tabato toltal chingo ka sa sinren ko chir. Sandang gela ko to nan baknanan. Isa nan nawang ko maybe di sarang gara bisar tu gay. Na kami na men rechi sara relax tu Wambutan na no the tobi bara ramata gichingo ke baka na ngone warong chugo may bichi chugo ibono tan no munana ke baka sandon don mo zakataka go sember chugi zakataka don saranga nangunung go mo zakatak ka ku di baka nui chugo may baka lebi nana rongo sar chugo na vital no batana vital no saranga baka bubal ento ba tu na radio bulan tobat tu na mengo ni talu sa tambuya. We have raised a generation that is so dependent. Au bambutan is hanjin saranga nakasabori tengo. Nunggu kain ko risa ndinde non roti Amerika Karena kilatu na wali kaya ni matagal bulan ni rakin bulan ni tamata ratungo ba mi biyo kaya na ito okay iyo di na sarang na kaya tukun siya umayo sa namuna kung naman watch kina na Winston ay naita dan piningon mi nito may korora nito may nugukor daw mo do rasata na kaya may suba bakan dua balat ni sarasa na kaya ito na ka tumi nakor sa rebuilding sa tegu sarang may ratal Sanga indo tinakali mirmita kata tu security mirmita kata tu nabal di plastic isu wana tahu soch. Ni sando ingir mi biau, mesa kere mentana na sende sendana na tahu. O santo tu nganu tara sarin sa mga namupunta mo na kor. So mina mateva selka bakake, daw sarin sa mga namupunta mo listal na kor. Yan ang ano bo. Sartu biket tal timina kor ira kita na tetingu na tabalegu. Tuna kanu ko babinibinak. Dalam kan sa tartu na tapale ratite rambula bading. So na ka kunci ko so na ka bataw sa nga weekend tanan non da few ko ka. No chuga niki. Kaya mambale ke so na ker sala ko chuga mo ipaya. O sa chuga saranga ni be sambat tambe ko na yalo ni tina kina tama itu ni sa ker nga menangon sa sulingayan ni. Lebu nangon kenta sa sinre ni bango. Lubengo okay like samba ki rusa ulu kalima. O sa sumanda ni mola ko USP. Mola ita ka mo buli kasi ang ata ka mo bisnis.
Siapa ibe? O pambutin na para ramata katal chunga so na nau chungo. Misa kir nga mo junia sa ubu kataka chunga na wall remit. Tugu naman so na ngona posman tugu junia. Au sa sinran yung napakuten. Yung sa dorbo lebu. Menta pa ya nan bulat chunga ngomong ko mepa ni waritak. Sa ngona nga libitan lo pantun nang ngongo. Siapa ibe? Siapa tugu ni nonna. I lupengu au ko kamanta. Misa ke ondo baka samata ke mendo na singa. Memang teki manten don nei tamban nan don tamban di pinggara bin don nau. He? Ko be ko sa ando force chuna keri labo chuma. O change pa ko le sedi buka. Gori. Play ta ko manten na ka ngori mo redakin. O kila na tur. No may Bosa tu na musin indak puna. So nangune kana bakara. Mo de bakara. Meron ni mita kina na demand sa korendo la kumai. Yes, so kasi very genuine korsa korngarabir na lubianda sora to mati may biti na ukor la kumai mermengarabi buli nda ba bini pina ka bir na sa may rawatan na itabia. Ni rawater no ngone. It's not really negative. There's positive things happening too Sang sa ni highlight ta ki so ngone sarang la kumai banggo lili sarang la kumai mermengarabi buli. Mermengarabi buli raw na buli. Raw ba binakasar. Ngore binakatu. Au tugu ni chungo ko na so tala tamba na malata singa ni kage de binakachungika. Eso erak saka na mo taga chungo ni labo saba ko chungo ni bino auro ni relate sarang na bugu ni pakasama ko ko sanga may tuona sanga ilang kataga tu usanga do bango ke baka ba ko ni labo si siyang o ko lubi mo chunga ke sang ilang kataga tali ke baka ando na kala baga dor aba mo kla so na ngona ando baka sama taga na itamam binakata ke mo sulian na numulolom era ke na tumbo balangi hard lab sa tabai me tough lab mo lo manira nandun ang ngoni sala meron ni buli telang ke ko kaya ko man nandun na lalabira siya may play tagi na Fiji One television may beach ngo nandraki okay muni sarang ni tamo ni na murian to na nau dona singa te ko sarang na nanramen to na nau me da na mo na don benak sarang man tanga babur baka sama sarang abia di benak sarang ya mo nangai baka muriam man don na baka sama ngo me nangai vitar tar man dapat kir ya baba abu nak na bugun na munitu na minggori awa mo tasaran bara ram takal sarangan na nunggu baka sama ken nonton baka sama tel nga meta ka man don na elelo untuk na 24 hours a day in the life of a caregiver iyo dim sarang neta na wali besar na vital no na ka binang ko ba mo tele besar ka sandara buli de chukina siang wala nga ni ke raw buli kin enda buli to do chukina kem do may bichi ni besa sanga chuku mai siang ni taka taka raw na taka taka ba ke giba di na nga ni ke tondo tugu ni Amerika di sari labo amida ya orto ke da ngana sia mai bonoli orto kila di labo amida jina le labo ni Amerika ya maramani tao kilan sandro ya do pemain na itini nondor vital no ena kabi bin garabi din tay ni ndor nang gabitan lo talen na madaw ka tumay na siguro buka na toman tal tukin na nondor itagitaki abaga madawan na ay rongo ba na bilong new anda bo bin na muni kampani bin na connect Fiji kia ena non to bito ko ni juga ndabi ngono to to sar done ucu cinga ni no muni tuku ni sember ni dapa na nondor rubin bulong odi juga na kabi na ko Yo, neta, na mataka o Connect Fiji kia na sama chiki na bati kerto na ALS Society of Sacramento. Okay. Na ALS Society of Sacramento orto zakaba chiku enter na fundraiser membaleta na matingo na ALS, otherwise known as Lou Gehrig's disease. Na matingo mate bakanda mo bula sarang baleta nyo ko attack takya na nung muscle sa baka mo paralyze nga may ba malu Yeah. So Connect Fiji kia is joining hands and is sponsoring a caregiver booth for ALS tomorrow, and we are also walking a mile for Mr. Tony Wong na naturanga ni lawe wai chikungo i Sacramento te ko talchinga na matingo na ALS. So we are raising funds online. You can go to my page, Facebook page, Marama Kovesi Voselagi, if you want to donate to this worthy cause. Sianga chikuna kia na iwali na matingo. There's no cure for this disease. And with the chikuna nito clients, garaba chikuna Connect Fiji kia, garaba chikuna ALS. So that's why we are partnering up with them tomorrow. It's at 8:30 a.m. El Grove. All the information is on my page. Kaya kau ningalal ningai siya matumay. Kaya kau ni sinre na tumay. Nimbo mbito to nga main to na $10, $5, $20. Me bukia tu na kaya na vangaray to na iwali ni matengo na ALS.
Pinawali besar ramanita, anda mau beli pinaka juga dekat beli pinggara penting tai ni, anda sama ibu usi bukan pinaka besar, dan tu tali sing non tu pinggara, anda mau pinaka connect Fiji kia, ran BOT ni Mr. Mrs. Bose lagi non ru kampa di pinaka, oh sabar kita juga ya, anda buku ni non tai kita bukan mata anda pi bukan rumbuka, oh ya anda sih 5 na 10 meniti main na vilong ni, maramanita tu nang kami bital no tali, anda mata wa ketumai, sabar ni pinaka tu ni bikemuni ken numuni matu balik kena di tu bagi cuma numuni bisnisi. Sumbuto juga na pagadengu taman da pagalo malang ina bingo no todo ko sarna sanga uni sa sanga sa kachuki na na bingo no todo ko